yeah. Ate iyalangon na tayo lifa alomo lifa maiuli corona uamo langona wasola fo iyo nga fangfanga watau nuule upusa fola fola mai lea matanga ilenga taanga loali ie oe e pule iyo tangata loali ie no atoe famana lomaio langona ua utangi atu ifa amanga lomayau umo onga famo e moenga safola sia iyo luma wale tangu wafaate ia shawatu manatu leo ia awa o oyo letua epaia ifa atawa e maua laloi lau sila fanga lo hali ie no atoe famana lomaio langona ua utangi atu ifa amanga lomayau fa amanule tua mafafetai hilo alofaya samua malua Sifa afofonga italo talonga ilefa atuatua Ifa asifo atu hilau hafio mai atumau urubiinga Ia umau pea matu mau mai lau pui puinga Ifa amanga lomayau
o mea uma na ifaia ia vi ia oe Malo unei loto Fa'amanu lo suafa Wa e paia E sinisili Rono foali E mama Luoe E paia Ya oe Olo suafa Olo suafa Sili sili lava Lau ele ele Male sabi lau tele Me uma na efaia ia via oe e mama oe e paia oe olo suafa olo suafa e sili sili lava mama luoe e paia oe olo suafa olo suafa e sili sili lava Ia e whaatalo whaatu le pa ia mana mamanu o le tātou wā tunuu whapena o na mō mai whasara launga le nei tai au fau o te whaatalo whaatu ia te auto uma i le suwafa mana malo le tātou li whaola Iesu Keriso ia o whapena o le tātou au lia mai le nei tai au e pei o na masani ai e le i aluloa le tātou pō kalame o te iroa ua mai a fo i ona tuinatu ia nisi fo i o tālo sanga a inga ia ele ngata ilea o te atu fo i langi ia le fitu tani matangi ia tu sai fo i male fa polo mal fa sani i lu tatou tapa au sili ina ua tatou au lia mai le nei tai au nei tai au ia pe ona masa ngai tatou por kalame fifi lava la usu seu male lo pe tu ina tu fo i fa malosi i le nei tai au ia e to matawa i fo i tu te mga luenga ia mafsosoani i fo i tatou uma ia o fia ngai i fo i matiu te mga luenga nei aso o le tatou tusi la mai la fiong pa ia le atua o lo mo mai le i matai o fitu a o lona fai upo i fitu fa pero na fai tawina ia o tou le atu o na fo ina lea ia te o tou
ia outou sa ili ona outou mau ai lea ia outou tu itu iatu ona tō ina ai lea ia te outou amen ia o nei tai au ia manino lava upo la fionga pa ia lea tua ia e pe wan tatou i loa fo i malama peia ona sau noa le tatou tapa au sili le langi o le upu o lana upu ia e mawai le langi ma le nei lau langi a o lana upu e tu mau amen ia o nei tai au fa malosi fo i tu mai fo tu se matai o fa pe o ia awane i ngata ia lo tatou fi nau i le atua awane i ngata lo tatou tau wivi manuia o le atua awa fo ine i ngata lo tatou sa ili i le atua amen awa wana o le fiong pa ia le atua ia e mau ai le tadi o le fisili o lo e no fo moe wa fo ini fa fi tauli wani vaenga mo mi ai le sosoani ia pe ia ona manino fo ia fiong pa ia le atua tatou tuitu ia tatou sa ili ia tatou wole atu ona fo ina lea ia i tatou ia e pei fo i ole tusia roma lom ta upu e valu pe mai wa tatou iloa e ngā lulue whaatasi mea umalava mole le leio i latou e alofa i le atua amen ia o le whamalosi nei tai au lo manino mai fo ia whapeo iei ni tūlanga uma o whawhita au lia pono ti ai lau savalinga i le o ngā tono le nei tausanga ai fo ini whawhita au lia e fiu e sa ili ia se fo pau e fiu fo e sa ili ia se sosoani ia te oi le o manino tai au nei ia e ole atu i le atua amen ona fo ina lea ia te oi ia e sa ili ia te ia ona e maua lea ia e tu atu ona to ina fo ilea ia te oi pe ia ona sau o tu mai fo ile Ioane suma lima fa me ata tu mau ile atua ia o mea umalava tatou te ole atua ole a maua ia ole a fo wa ifo ile atua mo i tatou ia o whamalosi na nei tai au ia awane ia e o nei langi o tatou ola ma tatou finau e fo misa ili le atua tala lesi fai au fo mai this life is so unfair but God is always faithful amen wa uma ia tulanga le fa maoni le langi le fa maoni fainga wo le fa maoni tonu ainga ia le ngata i o se tasiolo e fa moe ia mai le tali mo lo fa fitau ai e te me le fa maoni a o tatou tua e fa maoni pe le tua mo e ma amen ia pe o tulanga na fa malo sia tu ia ala la pu kala me Usu Seu ma le lo pe ni tai awane ni tau fia a fa pe o e so manatu ua a mata ona le mauani manuia mai le tua awa te ma salu amen awa te ma salu o le alofa tu no o le tua ele se papuni o le alofa tu no o le tua pe o tatou masani ai o le alofa tu no o le tua e te le vave ia lona alofa ai te le ngese lon tosa wa umala tu langa o lofa pena ona fainga ta ai lau sa valinga le o manino tai au nei le fa malosi awane ta fio filo lo au ngani le tua e au mai le tua le tali mo o mau yo tatu fa fita udi ia iso o se tu langa lava mai fa ma oni le tua ia te o ma amen ia fa malosi nai le nei tai au ia au le atai na tu ia tatu pesen nei ia fa ma o lunga i pele vi ingo le tua ma ia tu ina tu le fa malosi ia te oi ida ia fa pena ona mai ane yaso o lo lo fa pele tua ia te oi ma amen ia taina tatu pesen nei ia fa ma lunga ina vi ingo le tua Mam. O marquei se supo. Ia, lei. Ke lo me lo ngalo. Ngalo se pepe. Ia, sa lo se kama como el escape. Ave mai. Is there anything else? Le ai paunga. Okay. I'll be back. Ia. Lay out the key. Hey, Hey, how's it? you alright, Ty? Where are you off to? Just gonna go do a fuck off for Mum. Okay. Hey, do you want anything from the shop? No. San, ola e tuol tātou ainga.
tamalelei whaalongo I upu o umana whai atu, tau whaasanga whai a onga. Tau mawhai awal whabai tele. Tau anga whai lau tatalo I le tua ia so uma. Ao ma le pō. Le whaatasi le tua ma oe. Tātou pese. Alo I o whai vai a manu ia. Aua e te loto vai pea o mai whai na tā. Lua te whaatasi ma le atua I so o se ala e te uia. No uatali ia e whaalongo mai Ila une upu o le a whai Ia e no fusauni Awa e te solo muli Ila o whai unga ua whai O le lalo langi nei E tumu I mea masi E te le whao so songa E vai ai o langona Ia e loto tele Awa e te fefe Aluma le fia Lo uatali e manuia Alo I o vai a manuia Awa e te loto vai pea o mai whainga tā Lua te whaatasi ma le atua I so se ala e te uia Lo ua whawhine se e whaalongo mai I le maupu o le a whai Me e manatu mama I loi matau lo tina A o e folau I le vasa loa loa E whainga tā O e malua I le ainga nei Lo ua whawhine se alofa whai le lei Ta ai e se lau whala Tu e se le alunga Whaamalo si mai se ia o I le taununga Alo I o whai vai a manuia Aua e te loto vai pea o mai whainga tā Lua te whaatasi ma le atua I so se ala e te uia O mamanga lo uso Alo ye yo whaiva I urulu maka wholau lo wha moe awa le kaua Ia kolo loko ia manga kuolo ku I le muri papanga A makua ngai a inga Ai mai se la whanga Ngofka kalo kapua I whaaloloa le ala Awa lau savalinga nge I kuia lo vai se maa Lo usu whalongo le lei I le au ngangi a mama papa Whaukuanga e whai mo e kua I mangu le whainga malanga Whalongo le lei mai manga kua Alu maamu ngai ka makua Awa ke fefe loko ke le o e le lupe le a whalele Ki ke ele fili ki ke ele pia Kamo e sapo le mangu ia Ko anga le loku ko anga kakalo Awa nge ngalo la kuspa ia Oi se sole se awa ke kangi Ke pakau lai le kua le langi Whaamaro si o e le koa Kau le kaua mo Samoa Ia wa ke le nga pau kuanga Ke o loko malo wa nganga Ai sa uaka whako whai e kuia o whai o kama Alo I o whai vai a manuia Aua e te loto vai pea o mai whainga tā Lua te whaatasi ma le atua I so
whaatalo whaatu le toe taliu mai o le tātou Paul Kalame i le Usu Seu malau Loabay le nei tai au. Ia e whaatalo whato i lau Paul Kalame e le ngatai lea. Ia lau ala leo masani Loabay ia te i latou malawa ufa pēnā o na maua mai mafuta mai le nei taimi. Ia i le lunga le tātou Paul Kalame le nei tai au. Ia peon maria e fo ia upu fo i ole whaatunga. Ia tau te whaatasi, te dua whaatasi ma le atua. I so se ala te ui ai. Amen. Mana ia upu fo i ole whaatunga sa wapena ona tuina mai. Ia e tatou insinia talo e ure mo pese sa whaatau sangaina. Ia ai ole pese lea ia o lofa atua ia i lato umalava. Ola whianga i matiu te mga luenga le nitai au. Ia e ngata i lea o tatou walong whanau fo i whanea onga. Ia alo ia auto whaifa. Ia manuia. Au ane ngalo. O lo tau whaatasi mo le atua. Ia peo nei tai au, ia whatalo whatu ia i lato whaiona maua mai ia whaatala lau atu sa watu i whale mai whale lau niu nei. Ia e ala tau wala atu i lau Paul Kalame o le Usu Seu ma le Loabay. Whatalo whatu i lato lava ua whapena ona mau me whasala lau nei tai au mafuta mai i aturu e mamau. A inga uo mai masani, ia mpaanga masani ia lau Loabay. Whatalo whatu ai le uso i apo asa Olive. Good morning Samoa, good morning Uso. Nofo afa masanga tu inga mala fui maono, good morning, good morning. Whatalo whatu ai le uso ia tau aleo o Eric Newville lo mafuta mai pena na mafuta mai le uso ia Eric ia mai tutuila ia whatalo whatu lau Paul Kalame e ngata i le mato umanei Samoa le tamaita le ono valu lima ia te oe le uso lo mafuta mai e tamaita le 684 whatalo whatu lau Paul Kalame le nita ia whatalo whatu ia nofo afa masanga tu inga mala fui maono pa mai matang o fiel musika le nita iau ia e ngata i lea o Eti Dickinson. Ia good morning Samoa. O pea when mafuta mai ia ngafa ia kalai. Ia e tatou Paul Kalame le nei tai au. Kiwi some se mai ia good morning. Ia o aita lele whaivalu. Good morning manuia Paul Kalame le nei tai au. Lord bless. Ia whapena when whamanuia le atua. Ia i tiuta mga luenga whengai fo i le nei tai au. Pena fo na Cecilia ngango tu inga mala o join. Ia lea ua whapena on tatou mafuta nei tai au. Ia kun morning mai foi ia e tawala tu tatou Paul Kalame nei tai au ia whatalo watu foi da fionga ia fui avai lili ia lo va pena ona mafuta mai ia i se vaenga o pia ia e ngata i leo tatou tau fan ia posa skeleton kun morning manuia le aso manuia foi nga luenga fenga ia i ka place alo fatu mai clan inens i oi au kilani New Zealand alo sen mai foi ona lo faanga ia e ala le tatou Paul Kalame nei tai au tupe pena e tuale fo pena ma futa mai tatou Paul Kalame nei tai au se ne wefa vai la tuau pepe sua good morning ia fo pena fo ma futa mai fo ia na i matou ainga i Christchurch New Zealand ia lo fo pena ma futa mai sio anti ia mai langi ia nga tai lea ia ole o famui ia ma se to fine ia meli ia ma se uso lai titi le i jay ia fatalo fatula Paul Kalame ia nga tai le ma to mai samo nei ia te o to uma pena ma futa mai nei tai au ia ngafa ia kalai good morning brother we say see all of atu manguia nei tai au fo ia fa manu ia atu nei tai au lau sunga ia manu te leina ia tite mga luenga foi fenga nei tai au ia nga tai le o fu vai lili ia lea whatalo wha mai fui awai lili mano wha au whiangango lea mafuta atu le PJ taxi whale lau niu ia ma lo lava le on sai ma lo le tautu atu nuu ia ere ngā tai lea o le whiangai fo i ma pāsese ni tai au ia whatalo whatu ia kopo le malu morning from Hastings ia o lo wa pena na mafuta mai ia niso tātou wo o uso i o ainga fo pena na mau mai mafutanga le ni tai au au tai au pene ia tanu ai ona ua le isi matolua au tai au pene ia e pe e langona i lava lo fia o to tele la matou ho i te mi o tao ta fia ta te aru ai saka pankeke venen ma keki mai usa kai piki pe o tulanga ia ka fia o mara tu ai la se tasi fo yo o li isa sa fa ta pankeke o le ina nei o toma o le ina o toma ke il pa yaman malu la tunu o pela na o fo i le se pankeke na kulo le skaya na kula ma usiliva fo e fa ka o sa pankeke kaya
e wa ko le uso ya tomo fia ka wo lo panke ke ausu o le ni rania fa singa ia ka kere kio foi ia e nga o kai ka la e me ka wo le ia ia panke ke mo wa kai fia ka panke ia o fa mam lama mai lo toma uso e pi akira lau si uso le ya toma man kuta katikala e te furu pantete pe nga tau tala fo ia le uso ya toma kuta katikala e te furu pantete lua tala la fia ia me vela ia le uso ya toma kuta lua tala e lua su pantete le ala o ko le usi diba e kolu kala usa kolu kala ia masengero kolu kala fixu seng le ala o fa ko ya toma e fia rang panke ke pe kolu kala fix ai me mai uso ya koma kutara kau make mai uso ya koma ia la fa ingo panke ke mo kolu kala fix ke ia fa mai o uso ya toma mai kutara ke pesidi sa o ya kasima pali betul langana pesidi sa o nga ka nga se pangeke wa ngalo ya to mala fa inga pangeke e mo war ko kala fiku ya fatalo te to mo benan ma futa mai ni tayau fatalo fa tu ia show fa au ia pasta tito ai ngata ile ia o falitua ia kuini o lo fa pena ona ma futa mai tato por kalame fatalo fa tu ia la Loabay ala ila po kalame o le Usu Seu male Loabay ni tayau ila usunga pasta tito ai ngata ile o pasta kuini yo pena ona ma futa mai ni tayau good morning son vise ia God bless you ia fa manuia fo ile tu tite ngaluenga fenga fo ile ni tayau ia pena ma futa mai ia le seu para ia uso tufunga mana ia po kalame uso manuia le aso lo fatu ia lo pena fa talo fa mai foi ia seu para le ia uso mai o le ile uso e ka vo ngai wiki e ka ia le a seu uso le o ia foi la ia lo fea ngai foi manisi foi o tulanga o fa fi ina le malu le tunu o lo a fea ia tato hotel numero tasi le i taulanga ia le tau sina ale miso the 5-star hotel in town ia le ala ma futa mela ia para fo ia uso ia ile le tau fa talo fatu la por kalame ia i la to uma penal fa to amo mai fa sala longa e tau la tu tata por kalame o le Usu Seu ma Loabay fa talo fatu le uso ia se lau en mai rekela poalanga ia o lo fa pena na ma futa mai i New Zealand fa singa leva malanga le uso le ia se lau fai singa leva malanga se usore ya se la le ai ko o mai sambo tai amanuia ila sunga visesio ia lo fatu se wainga ile pa ma na ia spokalami ia fa manuia le tu le yaso ia le ngata le tu te mga luenga fenga i foi pe ma futa mai foi ia le sunga ya nu famuina fa talo fa mai San Diego ia ile la sunga tai ia fa talo fatu uso ia fa penan fa manuia le tua tu te mga luenga fenga ni tayau o ni tayau ia inunga fo io e mesa isa i tato isa mo nei o te mine ia o fa suma 2 minute e te ai le tu la e balu nei sa mo o matua la le ma au le sulu e la pe tu langa na ia o te o lola ia polas tu langa mai tala tau ni New Australia America ma so se tafa o le ne tunu o lo va pena ona au mau i foi ia papa au i pa ia man malu le tato atu nu o sa moa ia ma tu asu sulu mana ia le matala o lo va pena ona so longa le nei ia me uma nei taiau ia ai pe o mana tu ai no ia lunga me sa lunga ala tele vave e fai tete ngata ia lunga tato au ala tele vave ai me sa te mine taiau fai sina pisi nei le ngata o taxi ia o pasi foi ia o kako ka vale fo ia private o mana tu ai no ala se tasi fo o tala sa lawi longa fo engilani se tasi o tau sanga sa ise fa la vela tau tavali sa va pena ona o fa tami longa o le ipule o samping engilangi le ipul soka on ta amino le pasi ale o le coach la e ina na manuki se tu lo fo le fa fonga la tu e na taifa o la fanga fao o le mangi usala wa lu ta musanga pas
ia ke ia la ver pas ia le ma se pas sa feola nga ole manki fo ida se tulo dia sa pe na ona fa sa ina mai fa bla ta vale dia ele ina se mo se moli mau o fa su nga le ele se mo le moli mau ole fa bla ona ole manu le o manki o pe na fa sa ina wa ba ku ngi la o manki la fa ya singa poko wa ole le ko chia langa fanga fa wa ole malama fo I tala ole tala tangata tala nga tangata o watu le manki le o fa masingonga o amata long fisidi ia le famsino il manki o ani mea o anga yo inga ale coach ma le management sa fa ia manki la ne o fa lua kwa le o manki mai wa pe nei longa winga ole reaction and mounty ole saing ia le coach ma le management ko fisidi ko la il famsing o anga yo inga ale au yo inga le au sa fa ia ole foi lá com lua foi le o manki lo manki a peguei loinga ole foi saing le ala o makua iso ia le famsi ko person no inga le nga ingwa ma ave pas ale ala o nga ko fisi de ko le famsi ngol manki le ko ole ala nga yo inga sa fa o vai mai le manki no winga o manki le sa fa foi inga pas per tu langa le wa le yo la dia pe so tu anga hoi le tu atu ni tai au ya tu a ta vale si fa mole ia e fa pena na ta wa to ai te mi uma ia fa foi ia lo sa I lungo ala te le va ni tai au fa si na pisi ia nga tai dia ia au te vave ava pe wa e tu wai ia e sili ia sa nga le mu ai tau nu lo office ai le se fa la ve tu per tu langa na ni tai fa talo fa te ila to uma fa pena fa to amo mai le ta to ma tanga ni tai au fa talo fa to ia fa melea a ni si tau ma oi morning ma lo so I fu ma ia sa mo a to ai mai se a inga uma lava I tu e fia le nei lo langi I fa pe fo I se a inga I ba wala I lo te ia taefu afa maa ma si o to lua a nisi ma tua ngane ma fa nau ia manuia ia to fu fo nei tai au manu fo I lau tiute nei tai au I lau sunga alo fa anga mo o to uma mai au kilani New Zealand ia alo fa anga na o lo moli mai e le sunga ia fa mele ani si tau mo e ia na I monio na mona ainga sa monei fa tala fa mai fo ia su mika ma lo ma futa mai su mika ia manu ia le o nanga nei tai au I lau sunga ia love all the way from Wellington New Zealand atala fatu ila sunga sumika ia family fo itu tem ngaluenga fenga ia fo nei tai au ai pe tu langa ia e fa talo fatu ila to uma fo pena na nga inga luenga nisi fo ita to fo pena ma futa mai I fa fenga luenga fa talo fatu la pul kala meni nei tai au fa talo fatu fo ita to matua tausi ia ita mama tina matua o lo fa ia le fai vor tap e mai o tato ma o tamalawa ia awali fenga ia fo so tato watu no manga luenga le nita au ia fa talo fatu I le rato umalo fa ia faiva ia ole ala usu tai au le bau ai le ngata idea o le tautuaina leo ainga ia ita iringa manu ia e ala lea I ngata I fali fa talo fatu I rato uma ia lo fa ia le nei ia faiva fainga ta e le fainga ofi ia fa talo fatu foi ia rato uma I sunga I fa fe ngainga o ila to umalo tau suina le leipu ia mo le afionga pa ia le atua ia mo malo inonia nganga wa foi ia fe ngai foi ia mal fausia ina malo le atua I lungo le nifu ngai eli fa talo fatu ia tato pisinisi fa talo fatu tato pisinisi o fa pe na ona mfayon tu ina atuai ia le au nanga fo ia laulo pe ia mo li sa o tu lava ia o tau pa ia mo o tau manu ia e tau ala atu le inunga o tato ala ata ia mal pokala mere Usu Seu male lo pe fa talo fatu le maunga fo lau ia pa pe na ona mafutai ia le fionga ia Fatima Strickland ia mal pa ia lau whaingaluenga ia e tau ala atu lato wa tau tua I le lato aisa o mai ona man fa maina ele ngata le la tu fang vai spring water ia ele ngata le o tau tua fo ia la le I nga se senga ese
mo le pa ia mo le malu le atunu awana ingalo ia te o te afia ia le manga folau I lotu pa ia mo sine fa malostino le ia so ia le ngata le ia e fatalo wat fo ile a fenga luenga atoa mal pulenga ale Laterano restaurant ile nei tai au la to ia en mini mart o lo fa pena ona fenga ma futa mai fo tato po kalame ia fa pena ona ia ma malu la tunu ni sine yo o fa le ainga o lo fa pena ona fa nga ina tau tua la no pe awa te masalo salo I nga senga fo o lo fa pena ona te pena ina saunia mo le pa ia ma malu le atunu o lo mo wai fo le tato I charge e le ngata o le titi sao ia o le Vodafone I tato fale o le Laterano and mini mart and restaurant ia fatalo wat fo I le tato Ako Group ia o lo ia tato Ako Chemical o lo mo wai vai la au ese e mo fa mai no lo mo tamo lo lawa ia mas o se tu ai nga vaenga lava o lo ia la to tau tua o lo ia la to tau tua I tulanga ia o mea tau engineer pe fa pe mo me se engineer lo sa ia vena ia fin vaenga le Ako Group e va pena ona foi no mai la to so ia I mo fa le ia lo sa ele ngata ile o le la to fa le ai nga o le mana o lo va pena ona tu ina foi tamo tanga mo le pa ia malu le atunu ia fatalo fatu foi I tato company o le mo tonga complex fa pena ona mafuta mai ia tato pulenga mala foi ngaluenga foi ia tu sai foi matau toina le atunu I tu langa le o le fato tonga le o auto o to mo lao e ala le I mea fale ese ia o lo fa pena e nga tela la tu tua e le ngata o le rento ia o la tu fale rent e fai ona e su ia wale tau tua foi mala o nanga e fatalo fat foi le fionga ia li ataua James R ia mal pulenga ato al Samoana Carento I mata tu lo tau tua ina le tunu e ala le e lo foi na mai o ta vale le ia e te fasa vidi e foi ia I vevelo tato la o e Samoa terminate ia fatalo fat foi le tato le fionga ia tu ia tanga Nathan Pakno male pa ia mal malu la foi ngaluenga I le tato Tamisina Island Resort ma futa man nei tai au ia o tato company ia fa pena ona lango ina tato por kalame fufuanga ia tawala tato por kalame o le Usu Seu malau no pe nei tai au ia fatalo fatu e lato uma pena ona mo maftanga nei tai au le sunga ia Losi to ese tai manuia lau sunga lo faanga mai Palmerston North ia New Zealand manuia tute nei aso ia famania tule tua tute ngaluenga foi fengai malau sunga losi o aso poi masofa morning ala fatu sis sio mato ainga I mangiangi ia leuso ia ngia aleni poe Lucia pene leata manuia lava matou nei o lo manuia lava matou nei ia kilani New Zealand ia ona lo faanga moni ona ainga fatalo fatoi foi la puka la benita au ala tato se tato pese babelia tu ina tu sa tato pese le mai le tato engineer ia fa solo ngale le foi lo tai au wane pe ala moto tau aver tato Usu Seu male lo pe e tato mo wal fia tai mi uma awa a fia tato tai au male le am taina tato tai au ia ele le foi tato aso ato ia e fatasi mele tua fa maniere tua fo ia ila to uma o pena na ga emeng fa fa ngaluenga ia o le musika nei mo to ia la mo to ina tato atunu Frontline production, yes, Danger Boy, hallelujah, better than this. Fia mei lutino Lue mei lutino Sele Fia mei lutino, hallelujah, mei lutino, pepe. Fia mei lutino Lue mei lutino Sele Fia mei lutino, hallelujah, mei lutino, pepe. Tene laisse bye bye Tene laisse bye bye Tene laisse bye bye Tene mei lutino, pepe. Lava o ole ingisinia bom bom esukinga le fia bom bom kusepe Toyota pala posi Suzuki ka aso apala apana na pasi mo mi moluani fia mei lutino lue mei
Sele Fia fia mei mei lotino Hallelujah Lue lue mei mei lotino Pepe Tenne tenne ey Jesse bye bye Tenne tenne ey Jesse bye bye Tenne tenne ey Jesse bye bye Tenne tenne Mei mei lotino Pepe Vai pra caralho alguém reclama e de eu vou me get some riding it, cause I'm a riding it. I ain't never the left, but if you want it with most, cause I'm a dying it, cause I'm a dying it. Girl, I got so many questions, you are the answer. King of Pacific, I say she a belly dancer. Girl, I break it down, I make it bounce, I make it bounce, I make it bounce. Tic-tac-toe, me all in a row. Me looking all super go down low. Know your body will make me under control. But my deja vu's a tornado. The one now we all, say me looking all. Oh my God! Too much I say kilo Mei mei mai Mei mei mai Mei mei lotino Pepe Tenne tenne ey Jesse bye bye Tenne tenne ey Jesse bye bye Tenne tenne ey Fia fia mei mei lotino Lue lue mei mei lotino Sele Fia fia mei mei lotino Lue lue mei mei lotino Pepe Fia fia mei mei lotino Lue lue mei mei lotino Sele Fia fia mei mei lotino Lue lue mei mei lotino Pepe Tenne tenne ey Jesse bye bye Tenne tenne ey Jesse bye bye Tenne tenne ey Jesse bye bye Tenne tenne Mei mei lotino Pepe Tenne tenne ey Laisse bye bye Tenne tenne ey Laisse bye bye Tenne tenne ey Laisse bye bye Tenne tenne ey mei lotino Pepe Tenne tenne ey Jesse bye bye Tenne tenne ey Jesse bye bye Tenne tenne ey Jesse bye bye Tenne tenne ey Len fai no fear kilo aku Len fai no fear kilo aku Mei lotino Ia fatala watu le toi tali mai fo ia tatou whaasara launga. Ia ala le tautua laulo pe i lana pokalame o le usu seu ma le loa pe i ni tai au. Ia fatala whatu i lato umo pe nana maafuta mai e tawala tule ia i tatou ala ata. Ia po lunga le tatou live i lunga le loa pe i LTN online Samoa TV tala lasi malau Samoa Radio tala ave. I lunga le tatou Facebook ala ngata i lea o lunga le tatou YouTube. O lo e kako YouTube channel o le loa pe i Samoa TV Mr. Ngango Music and Radio tala ave. Ia le ngata i la to umolo penan fa fong mai i lunga o tatou simple radio app. Ia i tatou por kalami ni tai au o le usu seu malau lo pe pe o tulanga ia fa pena ona fa talo fa tuai i ni tai au i la to uma ua maua mai ia le fa sala la tu sa watu mai fa le la ni nei le nu o jaine matama au le nei o le nu fo i o le tumu le lau leanga o awal fa mei fui ava ia pe tulanga na o lo ia tatou por kalami ni tai au ni se tulanga o lo pa pena ona la walunga fo i Samoa nei ia o lo ia tatou fainga palota o lo manei ia fa pena ona i fo inisio tulanga ia o lo ta pena ia le tatou watunu tu sai fo ia mavaenga umaia ia inisio o tala mai foi le officer of Masinonga ia o le fapena foi ona tu ina mai foi ia inisio tu langa ila to uma sa fapena ona so il solo anga tele le mai le i taru malala ia sa fapena fa tonu ina vai aso nei ia pole aso fua ia vala wina la to mta upu so nga tu la fon e pe ona sa fapena on fianga ia foi ia le officer of Masinonga pe tu langa ia e fa ilo at foi mo no facilifia e pa ia mal malu le tatou wa tunu ia i me lo tupu foi Samoa nei ia o nisio tulanga ia o sai ia se tasio tulanga sa tupu mai ia i le nasoana nafi ia po le uli foi sa va pena ona fa wa we sa ininga ile ngata o le fui o le officer fui mu ia al mtanga luenga fo ia leo sa va pena ona lipoti ai ia ni tamalo lo se to lua sa va pena ona pa u ila lo i le i vai bawala po lunga le lunga to vai lima
o lo sa va pena ona pa u inisio tamalo sto lua ina lo le ban ia ma sa va pena ona fa wa we su suenga le ofisole le o male ofisa fui mu ia le ngata le la to umalo va pena ona ia ia le fisoswani mo ila mo fa la fa fose ia po fa la tupu ia sa va pena ona foi ne la to fisoswani ma te mine ia ele o mai loa po le asa tūlanga o nei ia tama foi o va pena on fe ngai foi ia le ofisa le musu sai di ringa musu suenga ia lo ngai foi la to suenga ia i le vai nga tonu le sali potia sa va pena ona pa u wai ia nei tama lo foi i lunga i vaola i te binei ele ole se te mi toi mo mai ia stala i tu sai foi ma le fa la vela sa tu mai lunga i vaola ia o se nisi foi o meu lo va pena ona tupu i samo nei ia e peo tūlanga sa va pena ona whenga e foi ia a tato wa onga o lo to tele nisi o le mamanu le atunu o lo va pena ona whaatau sanga ina ia le malo ia a mesia ia le vaenga lea i le mtanga luenga o wa onga ia mo taimi lea po taimi whaatapula po taimi whaatulanga ia wo ia tato wa onga i samo nei taimi nei awa ele o alu taimi masani wa taimi masani a onga mai lava la songa fua se ia pa ia las falaili a ole tulanga lo ia taimi nei o fai aso tato fsenga ia mai ese fo ina ia taimi ia mo le vasenga ma le vasenga ia ai o fa tsa ina le maluna tunu pe wa tinga ina le matua ia mo tulanga le o le pili o pasese o le tulanga i to ninga onga ia le wala nga i mana tu nisi fo le maluna tunu mafsiringi ai fo ino viso onga pe le o tau ia ona toi fo ia onga i le tulanga fo i mal taimi sa masani ai ai le i tapunia mo le covid sul maliva pe o nisi na o tulanga o lo tupu fo i samo nei ia mo le sila fia fo pa ia mal malo le tato wa tunu ia i le whaafonga mai atu e mau ia sa i fwese tūlanga tau taavali sa wa pena ona le vea fwese tasio taavali anafi le afiafi i tai au ia i vai tere tai peo tūlanga ia o le ai anu lockdown a le anga o le lawe vea o ka avali ele o mai loa la po le mea ua moe po le mea ua le lava le inu ai peo tūlanga umai o lo tutupu ia whaadala tau taavali e ui i le tato lockdown o lo wha ngā solo ia mo le tato puipuinga mo le whaamai lea o le COVID-19 malaiva o mana tua i noana i se tasio o tama o le tama e fia e vale po ing malos ia maangava mai ko inga sau moe ia o ki ngā inga la siana whanau fo ia mantina o le ainga na o le tuk o le mea ai ku sefe ku o le mea ai tu sefe tu ese ale mea ai ato ina ku sefe ia le malama tai au ia o le au nga o mafu se tulo ia o faiso la le mi ato ina lea o le fia lo matamait ia mantina son ona o le tinga ina la vai tu ia me tau sai me tro inga lea ale ngale o nga mea sau moe ona tonu ai lea i mawhau o le tina matamait mo le asui lo se fainga o lo ile isi tai au ia e whikau ia le ala mai o le o ngā seri i lea ia toli ska ko mea ai e wala o kulonga kalima kua ngai konga le sefe mo ke isi ani i le kakala kunga le sefe ai makua pula vea les pula vea le mangu pula vea mafa yo bo eser ko inga me ai dia po le tau mafale o ku e kamaki mo la tama taru ai wo umar vai aso nga o fai me ai yo ngai kamaki ia ale ai sa wasi ri ni ngal mai maula me ai o kai au le ala nga o le o le ipure i runga le fai o le mango males wala au lang fa tole o le ale ko inga me ai ko fai mo ngai lo makala ngai kamaki ia o umar ngi me aso mako ki ngai ngai au ia ke ronga fkau le ia le kamanga mo breakfast ai fa be kalir ko inga ia ai se fuia ia lera tai au pos fautuanga ho la buka e la to uma sa va pena ona evan po
ya mo ngai fa kali mai ko ai ngal fali wangi ngalo ya ke oi ya lo kalo sanga kalo sia ngai tina mana fana ya lo wo ku fali pe o tulanga umana ya tauna changa ia wa fo ia tula nge ke o ela ver kamanga ke iman kaya o fa pela po ngam mafal men kaya ya ai ke iman nga ela ver o kamanga fa pula male spula ia fatalo fa tira to uma pela na mafuta mai ni chayao ia tu sai fa tato po kala me Usu Seu mala Loabay ia fatalo fa tuai ia lo pena ona fatalo fa mato fatalo fa mai leuso ia Eric Nivili talo fa lava molio mana ia po kala me ka place ia fa monia vile tua ia ila usunga fenga foi malau po kala me ia ni chayao fatalo fa tia Elsie ia ma Yosua Atimalala. Good morning brother from Heaven Town Hamilton. Ia fatalo fati ina yo ainga uma o Malaita for Nation families in New Zealand, lo in New Zealand, Australia, ia masamo nei. Ia o lava noa nei en faina moli mai eto o lo faanga. Ia ito ainga foi, ia lenga chaile o tua o lo isamo nei tal wai ona o faia singa umio le lockdown na kako. O va pena ona polokai foi. Ia le tanga ai foi pe le mafutanga foi. Ainga pe ole tulanga lea fia foi ala tau tua la Loabay ia moni mai foi lo faanga o tatu ainga wo mai masani paanga uma lava o tatu pokala me lo ia tulu mau ia la tu ainga sa monei ia fatalo fatuaina ia ausi o sua atimala ia na ia uso ia lo oi Heaven Town po ole ai o le fa pe va sa mo sa ia ai fatalo fatu foi ia line pasipalu. Good morning from Melbourne, Australia. Ia fatalo fatu la po kalame I lau sunga le chayao. Good morning. Ia o fa pena mafuta mai Elisa manu male ali Bishop fa aftai tele la mafuta mai le chayao fa manu ia le tu te mga luenga fenga foi ia ma o to sunga ia nga chai le ia to le wa mo moli mai lo faanga o LC o sua atimana fa moli atu o talo faanga ina ia umatua I wala le tina ia lili masi utama ia tepa fa mole brother manisio wa inga I lua tua nuu le uso ali fa pia la usunga lo tu mai fo ni tayao. God bless ia fa mani le tua ia I ainga o lo pena ma futa mai ia mai New Zealand ia o lo faanga na o lo moli mai emotion ainga I le ngata I lu tua nuu le uso ali ia maona matu lo iwa wala ia lili masi utama ia tepa ia fatalo fatu fo ia o malo mai fo malo lava ia line pasipalu malo lava mana ia po kalame ni chayao manuia le aso ia pena fo lau sunga manuia tele tute mga luenga fenga ia fo Isaiah LJ tupu sereia lautasi malo lava uso ia fa malo atu fo ia mafuta mai tata po kalame ni chayao ia etuso ni chayao ia pe ia ntaua o lo matua susulu mana ia le la ia I tayao nei o lo le leifo I mea nei se mea fa ale tonu I nei tayao tu sai fo I o le fianga I fo le malu tata watu nu matiu te mga wenga ia ai nga tai dia o fa na fo ia o onga pe o tu langa ne fa ta waina ia mo le misa ia lo fa na fo mo la no ni vai tai ia tu fa wa ia onga pe ia on foto ina pe la po kalami ale nga tai le on tatu tau fiafi ia malav singa fo ile udi male Loabay fa nga tatu tai fa nga tatu tai ia o taimi nei o tele ni so a onga o fa pena na mai ala to suenga fo I ole ona tongo ni tau sanga ia ni sina o tatu o kolisi maulunga ale nga tai le primary school wa mai ala to suenga I onga tonu le tau sanga ia fa malo tu ai nei fa na fa malo tu la vai nei fa na fa malo si fa malo la vai le lo foi to matua ia lo pe na fo ia good morning my Lydian Hepeti hi and good morning Mr. say hello to my husband Aramoa Hepeti in Hastings New Zealand ia le ala u fa talo fa mai ia le fo ainga ia tunu e mamau fa malo fo ia eni tima matia
malo ngalue ia fa malo at fo in tai au good morning awane ingalo ia te oto fa ta ua fo ela por kala mela malu tai au mo mia malu tai au ia ai tere yanga fo i tiu te mga luenga o le nei tai au ia o mana tua i noa ia ia taringa o telefoni e nisi fo yo lai toi ina ia asu ia e pe fo ia la tou ia le ia telefoni a tatangi na telefoni i fa alongo mai toi ina kan dia telefoni hello ava pela wa vise sio speaking e ke i vo ilanga i ngai ko inga fo ia ke i ilanga ko inga fa alongo mai fo le upu fo lo ku ia ko vidi ora le sia vidi mai no se kasi ko inga makua se mako ai vidi mai no telefoni le ala nga vidi lang fa ngau ku wa ia le ala ka kang ia ke isko inga lo karia ku vise sio speaking ai me kala ko inga oi speaking e mo tu avise sio pero tu langana kulanga ngai ki pe ngai tan mama tina matua e fo ngali ala to pe ya ona maria e fo ise tasetina amu ia o to fa me ia fa mu ia ale tina mi amu ia o to nei vai taimi wa tele ia mau tele kolosima me ese mo to fa ngai na nei vai taimi ma to e kasia leki o e fa longo kala ku pe iaso kasia leki o ngu wa ko ia e kau fai o e fa longo pe o pola vea mai de ngol ni sio tupi e pe o tu langa na o le alu pe iluma ia tato wa tunu ala ngata do le olanga pe o tu langa ia e mali e foi ia nei vai taimi ia tato ia male matulanga uma wa ia le tato olanga nei taimi ai o lo tu la mai pe ia ni si foi o ofisili ia e ala le i me o lo tupu ia wa iluma ia le numero ila tolo afia ile ko viti suma leiva ia ale ai tupu tu mani fa vitaudi pe o tu langa ia e fa tai e fo iso tato wa tunu ale nga toi ma tolo isamone ia lo fa pena ona mau pele afa o lo mau pele afa ia wa ele ai mani me o tupu ele i fa ama io ele fo inisio cases o lo fa pena ona fa popole ina iso tato wa tunu ia o lo le me uma ia pe o tu langa ia mo no fsi fie foi e tato ainga mau ale nga tsai le to uma mafuta mai pa anga ala ulo pe i tawala tu ia ila por kalame ole usu seu mana lo pe ni taya ia pe ma tele lava ila to lo va pe na ona wai falfenga luenga nei taimi ale nga tsai le wai lava ia o lava singa uma nei aso wa uma por kalame mau fufuanga nei aso fai mani fautuanga la por kalame fai mani ia ta tu fa ua ia le moto ale fui mu ta ua le to ai taimi uma ia ta tu mo le to taimi uma la fa manu ia le tu te mga luenga o le afia ngai foi mai ta tu le nei aso ia ao nei taimi ia le atu ina tu staina tu stato musika ia fa fia ila usunga ao ia ngai foi nga luenga apo ila to umo foi uma futa mai nga luenga ai le nga tai dia o mota malawa ila to umo lo fa pena ona mo mai ne fa salunga ala ulo pe to la tu ila po kala me Usu mal lo pe ia fa ta lo fa tu alo ia mo o to uma lava ia manu tele ina ia tiu te nga luenga fe ngai foi mai ta to ni aso fa manu ia le tua Pulonga lo mafafawatia oela pele na faia o mau fili fa ngole ava engalo ai let's
saninga Iyo e moni tala anai Tangata faya tuya oi o ita ua miulea Ramwamwale ava Engalo waile tamafutanga Hai ua silia ilena Silia ilena Silia ilena Olo olonga Ave ilena pese Etafi este olangona Ia e whatalo whatu le tō tari mai tātou pō kalamene nei tai au. Ia e whatalo whatu e lato umau pena ona whatu a mō mai mawhatanga fōi. Ia i runga tātou pō kalamene le Usu Seu malauro pei nei tai au. Whatalo whatu e lato uma ua pena whuna mawhuta mai tātou pō kalamene. O nei tai au. Ia o te iloa olo whapena ona tō tele i lato uma fia mamoli mai alo whaanga. Na i o lato a inga i Samoa nei. Ia lo whapena ona ia whaamelea a nisi tau ma oe. Mawhuta mai nei taimi. Talofa lava i lau sunga ma nei tele tiuta nei tai au fou. Ia mamoli atu alo whaanga i a inga si o tina i loto whanga. Ia malevi whale la tai. Whapea a inga si o tamai si ufanga whale la tai. Alo whaatu mo oto umalava. Alo whaatu ina i a inga umalava. A inga umalava o si o to lua. Alo whaatu fo i lau sunga mo au fuafuanga o nei aso. Olo walau mai au kilani New Zealand. Ia e whatalo whatu. Ia i o lato a inga. Ia talo sia. Ia o whaafonga mai foi.
o ia o ainga lava o whaamelea anisi tamu e olo mo moli te melo whaanga ia mai au kilani New Zealand. Ai ngā tai lea o ipu niu e sea lau loa whau, so i fua manuia i lau sunga matpo kalame matango fie, alo whaanga mona iau mātua ma siau ainga, whapea fo i siau tō rua ma siau whanau, alo whaanga avatu i ipu niu ese i nei Roma, Italia, manuia lo waso, God bless. Ia o Mele Brown, o penana mafuta mai ia o lo thumbs up, ia maro o tu mai foi, ia le keke bise keke las whanau. Ia mantua i foi nei tai milato umalava o pena ona whamanatuina ia as whanau le aso nei. Ia whamanuia le atua ia o to waso soifua, ia po ai lava amata mai se me matua se ia pa ia se a pito titi. Ia whamanuia tele le atua ia o to was whanau, ia whaapopo peni aso, ia o le ola mata soifua, ia whapena ona mafuta i mautato ainga. Ia a whapea foi o ngai sa ungi ngisi o ko ainga shout mo ia makua shouta au ngi whakanga shout ia kwa shouta ia whapena ona manuia ai ia whamanuia tuai ia tawala tula po kalame le Usu Seu malope whamanuia ai ia o to was whanau ia talu ai ona le anga le leilo leo te mingi wa usua wa pese o ka was whanau ai mo taimi nei whamanuia le atua ia au to waso soifua ia wapelato uma wapena ona mafuta mai ia ai langa toi leo i lato uma o so se tafa lawa nei lau langi mo mai ia whasalalanga lau lopei tau latu i lau po kalame le Usu Seu ma le lopei whaamanuia ia o to waso soifua mas whanau i le nei tai au ia o le aso sifuru nei masina e ono tau sanga e lua afe lua sifuru samo nei lea ua lua sumatasi minute te le tula iwa tai au ia whaatalo whatoe lau po kalame ia i lato umalama ia o mafuta mai nei tai au o mana tua i loa ia wa whaisina mao te leo o le atunu o lo mafuta mai ne uso ia por sunga ia ipuniu ese lau loa whak ia sina mao te leo le akungu ule mafuka mai ko inga o mana tua i loa nei taimi ia le i keimi ia launga fo ia o alofa angai sunga vifi au ia ina sko inga se makongu u keimi ina le ina ia whangau ina si kinganga o Siria ina nga whangau kenge ko olua ia ai ngo palang ia o Rachel is kengiki o Stephanie is kengiki Rachel ma Stephanie ia o kingala le Siria ia se ande lok ai ke le ranga nga kuli lang whangau e o loku ia maave mala alofa sa ulo la ios ko ingare whaila kusi o lo whafonga fo o mkanga luenga ngakai ia la kusko ingare lau mai ia lau mai ngō lau loku ia o ma kere lau ngō lau loku e ngō sa mua fia ko ingare ia whaalu whaasolo ia alu ore lau ko ingare ke ina ngō ko inga o le piko ai lalo ia ingoa o whangau la lea Siria o Rachel ma Stephanie wale inoa ko inga wale ino whaleo wale ino pronounce kau mawhau yes ko inga nea la whakani uma lau loko le komangi ko inga ka whina wala aunga pole launga o le alofa wa ke ia le au loko whamai ia o le alofa e so ai ia o le whanau wa Siria Umaka ulo male ngor kinga ai le lo kusi kinga ale kusi mai le lo fale o le kusi ngo ke ya Rachel ma Stephanie ya le ala wala ula mai me ko inga o le lo fa so wai ya o le whanau wa Siria na mai lo mama male lo fa ngai nga ke ya pe tu langa ya fatalo fato ila to uma ma futa mai tato fa fengal wenga ni ta ya ia awale ingalo ia te o fata o sina ipukofe ia o sina ipukifoi o sina koko vela foi koksango vela
ia mata i luta au awane ingalo ia te oi ia le mafuta mai pia i pokalame ele ngata ia ia fatunga fuelo tuina tununga tatou pokalame te fatalo fatu ia tatou pisi nisi ia e wo penao na lang sua fo ima tuina mai tau au ia tuina ia la ia tuina tu ia tatou fasala launga i lunga tatou ala tale no pei ia ele ngata ia o lunga tatou leitio i lunga tatou Facebook page o le Loabay LTN online Samoa TV tala lasi ma Samoa Radio tala ave ale ngata i tatou YouTube channel Loabay Samoa TV Mr. Ngango Music and Radio tala ave ale ngata i nisi fo ila tofi fi mafuta mai tawala le tatou Simple Radio app fatalo fatula pokalame o le Usu Seu ma le Loabay i le neita au ia o lo i finisi o tatou inga mawo o fa penal fa toa mo mai ele maftanga foi i le neita o taula tatou pokalame ele tino tafilele poloa talo fa la usunga mana pokalame matango fie alo fatu mai Sacramento California nei ia fa talo fatu la pokalame ia i la usunga o lo fa penal mafuta mai i America le state pitosilio na tele la pole atu nuu fo e pitosilio tele ia o fa pena na mafuta mai e ni si fo i tatou ainga mawo le mapu wang king o lo fa pena na mafuta mole atu o lo fa anga mo si o ainga i sama mea fangaloa ma vaiala fa pia fo i sa mo atu Manuela po kalame ia fa tai lava uso fa tai mafuta mai ni tai au fa tai fo ia i le mo fa manianga ia ele ngata i lo fa anga fo tu ina mai mo ainga ia va talo fa tu le uso ia tu noa e seta taula masalo sta malo to nu vise sio molio ia malo poka malo lava tu no mafuta mai ni tai au malo lava fa talo poka la me la usunga ni tai au ia manu e tele tu te mga luenga fo fenga yai ia le mapu one king malo so i fo la usunga ai fi muni atu nei o lo fa anga ia ma famani anga o le asfa na o se utei o hana alualu i sama mea fangaloa o male ainga a toa fa pese o tuangane ia lau tapa male ainga i vaiala mai ni sila ia le ala o moli mai lo fa anga o le sunga ia le mapu one king ia mo sion tei fo ia famani nei le asfa na sion tei ia hana alualu i sama mea fangaloa ia male ainga a toa fa piasion tuangane o lau tapa male ainga i vaiala ia e modi atoa ia lo faanga ia mai pulenga fo ia le Loabay ia nga tai le po kala me Usu Seu ma Loabay ni tai e modi atoa ia lo faanga mo ila to uma o fa mana tuina la to aso soifua i le ni tai au le fo mafuta mai ia le sunga ia ratami fatilua fa tai mo le o nanga fa longo atu i Portland Oregon ia USA fa ia sina mamau fo o vaenga fo le atu no po la langi o lo mafuta mai ni si fo yo tatou ainga ma wo pa anga yo le so ya tu noa taula o lo va pena ona mafuta mai nei taimi talofa wa malu luma to i Wellington ni ai lo fa tu mo o to uma i Samoa ia o le lo fa anga na tu ina mai ia le sunga ia tu mai fo ile sunga ia tu noa taula ia mo i tatou uma lava ia e fa talo fa tu ia i nei tai au i matua tausi te fatala fatu matua tausi ta mama tina matua o lo fa yele faiva o le tapu ai ia o alo sio tatou watu nu tu te mga luenga ni tai au ia fatala fatu foi i la to umalo o fa ia le faiva o le tausi ainga o ila to o ngasi sea ia tau mafa ia me ai foi i fali mo pa ia o le ainga ia fatalo po kala me ni tai le foi wa join mai ia Elenise Helens fa pena na mafuta mai i ni tai au ia tulanga na lo fa pena na i ni tai au ia Samoa ia o tele oi roi ni si vai ngol la lang o Samoa ia o lo o manuia me uma o lo o manuia me uma i le i temi nei nisi foi o tala lo o angieli ea wa fa pena ona tuina tu ia solo fa pena tuina tu ia le ia
warning a leo po lo pena foi ona longo ina leo nisi foi o fale o loa i le taulanga ia pia ina ia tau faiti tia ia le po taimi foi e fa tau wina ia la tau ava malosi ok lo o tu langa leo lo fa pena ona mo pia e lo official man malu ri malo lo fa tau wina pia ia ava malosi i taimi le tau fa tau wina mo taimi nei la le ua fa pena ona tu ina tu fo ia le lapta inga le official pon tanga luenga foi o ri malo mo te malo ia ila to malava o lo fa ia la to fa le lo i taulanga ina ia mata i tu langa le o lo fa pena foi ona tu ina mai i le tato tala le tu ina mai foi i poti sa mu ina le tanga luenga leo nisi foi o tamitia onga ia lo feo ai mafang malos ia per tu langa na lo ia le tala foi o meu lo tupu samo nei o tala foi lo la wolunga nei time ia ai missa tato fainga paloka o te mingei le o sa uni tato uma mo fainga paloka pa wa tau sanga le to tele fa mole ia o ia se sui o fale ata o tu la mai nei time ke leo palo kai mo ai fa mole fia fai mato awal fia fai mato awal ai nei fa lau niu nei ia feo tu langa dia pe ia ona mari e fo ia tau nonga le fionga fu ia ia ole nu o teine mata maule o le sifio lau de anga le awal ia pe tu langa na ia wa tapena fo ia fenga palo talo o tunu ia lo ia fo inisi fo yo tu langa o lo talo sanga mai o tatu a inga fo ia tunu me mau de ngata New Zealand Australia ma America ia lo tau mo fai lava e fia palo ta fo ipe fia mafuta mai ia e ela le fifilina o tatu tai o tatu malo ia le lo tau sanga mai fia palo ta mai i New Zealand Australia a tu langa lo ia e le mo fai ona fa tanga ina tu sai foi ia ma fa vai sa ia tatu ai o tau sanga vai lo tu mai ia pempa yo la ko palo ka mai o wa le ai ma fai palo ka la New Zealand nei ma o Australia nei ia pe o tau sanga na lo tu mai ia a inga ma lo i New Zealand Australia ia e ngata i America o lo tau mo fai la vai e fa ngala to fo ia la to tanga tanu samo ia ai pa loka mai ia mo fifinina le tai o tato malo a pe o tulanga ia e fa pena ona malama i to te ni se fo yo o mata upu ia ai o me uma lava ni tai au ia fa malo fa tai atu la to uma fa pena ona mafuta mai ia i tato po kalame ni tai au o te loa wa lata fo ile unga ia wo mai fo ile tulanga wa ia mole fa unga tato po kalami ia ai fa malo ma fa tai atu ila to uma sa fa pena ona mafuta mai ni tai au ia lo mole melo fa anga ia o sunga ia pangai ta se mole atu o lo fa anga se utina isa tu ia tu isa vai fa pena yo a inga sa mo alo fa anga atu mai nei ia fa se ta se i Seattle America fa pia lau sunga mana e po kalame nei tai au manei aso God bless ia fa manuia fo ile tua ia inga mau o fa pena ma futa mai nei tai au ai o nei tai au la to uma lava ua fa mana tuina ia soifua fa manuia le tua ia te o la to uma fo fe ngai ma tiu te mga luenga nei tai au ia fa pena ona fa manuia le tua ia ilava singa uma nei aso ale ngata i leo tute mga luenga mo tau sia ino ainga whamania le tua i ta mama tina matua lo whaia le whaiva o le tapua e mai o tato ainga ale ngata i lea o along whanau ia o onga ia o toi mori mero whaanga o le sunga ia tu noa e seta taula i o e sa o le lei o au o le whare ula fia whaile au wala ngā lua le matou nuu ia lea e ia i whalsar e o ti ia le kalsanga mamao mea siuso ia tu no ia kusai foi mo fenga palo kale o saungi a tu langa na ni tai fa tai tele ile pa ia malu le atu no usa fa pena ona mafuta mai tata po kala ni tai au tal tonu familia ina ia la auto sila mai foi ia le ngata ile o fa fa mai foi ala tata po kala ni tai au ia manu tele ina tiu te ngalu nga uma o nei aso ia le ngata ile o uma foi ni fu fuanga o tutoyo nei aso
ia whaatasi le atua ma auto uma. A whai pe foi wei se tala ua sasi, ia pe pa au papa foi lau whaafonga, ia wha pe nao na malu ame whale tau whina ngalo, ia ai la foi nuu le aina, ai ola le au au na vai ni tai au, whaatasi le atua mo i tato uma, ia o tau maua le alofa tu no le atua, ia maua foi file mua le atua nei aso, ai whaasiri ia o tau maua le fia. Le fa mai ina tato po kala me tai au ia e ala le se pese la tai na tu foi e le sunga tato insinia fa malo to foi nga luenga fita o lo fia ngai man tato insinia ia i le tai au ia e le fa ngo fia fa malo i la tu me nga luenga fa me foi le tu i le tai au i la to mo mafuta mai ia mai a tau nei vi se mo o ia e le tawala tu la po kala me le Usu Seu ma le Loabay manu ia tele ia tu me nga luenga nei aso to fa so i fua. Tu
te o te whaatonu mātou I a poto Whaapita uli e te tūmalosi E te le vai vai lo whaamaoni Lo ainga I a whaamalolosi Mo le tua awa so tātou taui Mana tua pea o e lo utina Ia toma te mea lo oranga Te tau I mi pea mo se manuia So ulo manai awa nei poronga O oe o la turu I te tono lo e aina Le pai ma le auli taimi o tinga Lau whana we alo lofa moe Tau sia oi a so tutoe Pele oi ilo nge ilo so Mana tua pea oi lo utina Ia toma te mea lo oranga Te tau I mi pea mo se manuia So ulo manai awa nei poronga O oe o la turu I te tono lo aina Le pai ma le auli taimi o tinga Lau whana we alo lofa moe Tau sia oi a so tutoe Pele oi ilo nge ilo so Lau whana we alo lofa moe Tau sia oi a so tutoe Pele oi ilo nge ilo so Yeah, you know I got you. Hear me now. Have you ever heard that untold story about my island king who fell in love with foreign? Well, he was never ever satisfied. He was raised on that island vibe. But I'm never gonna water down his glory. It's necessary that my warrior adores me. Please don't take it personal. Problems of a brown skinned girl. Yeah. Well, I'm not knocking on my foreign queens, I love you. If it's you he loves and ain't no one above you. We're a dying breed and I'm just trying to preserve our culture and bloodline. So don't take my words and twist them or distort it, or push that propaganda for them to ignore me. Please don't take it personal. Problems of a brown skinned girl. You never have to worry about how I feel about you. Yeah, you know I got you. Baby, if you just paid attention to my actions every time I'm around you. Yeah, you know I got you. See, I was put on this earth to love you, only and no other. I think I got you. You're the missing piece of my puzzle, my best friend, my husband, my lover, and I love you forever. Now listen closely, this is how the story goes. I fell in love and gave my heart to someone close I thought was worth. Change up an island soldier. Oh my, oh my. Far from the culture. But then I found a queen who always hold it down. She'd be a queen with or without a crown. Baby, it's you, and I'ma love you forever. Now to my fellow island kings, when you find her, love her first and put everything behind her. Cause she becomes like the pupil in your eyes. Gotta protect her from whatever comes inside. To my queen of the islands, I am yours. May we represent like all the ones before us. Let's take it to the world. Forever my brown skin girl.
mama o maita au te toe fo ia tu o te alofa ia oe la pele ea ua e mama o maita au te toe fo ia tu whaatali mai mo au sa o fula i le tele o maila i le atu laula e mama o tele e mama o tele ua o la ngona le tangi o la pele o lo o tangi moa o lo o tauvala au tauvala au pele ea ua e mama o maita au te toe fo ia tu o te alofa ia oe la pele ea ua e mama o maita au te toe fo ia tu whaatali mai mo au lau pele ea e tu mau pea oe yo ma fawfawla i taini umalama e ui lava i le mamao le tawa ai o loo iai pese no foanga wha pito mo oe i loo nei fati o loo lofa mo oe e le tai o le la lau pele ea wha mole wha tali mai mo au ua toi titi o na o toi fo yatu lea i o lima o na ta whatashi lea se ia o lava i le iuma la pele ea ua e mama o maita au te toe fo ia tu o te alofa ia oe la pele ea ua e mama o maita au te toe fo ia tu whaatali mai mo au whaatali mai mo au whaatali mai mo lau pele ea e tu mau pele Vai mga bay mo. No. Ona o toi fo ya tu lea i o lima. Ona ta
ho o lava I le Calamity, fa vuole molti. No, that's all right. That's cool. So hatu uitane mau manatu etabilinga ole ne yolanga ole ya eseta ununga ele motu ifo ole pa ai uwa esilafia le ala uwa otangi ai uwa ngona lo vai amole mole epele ita elo uainga oa uo setene titi au umatua ayo sewi ya au mai ya welo utina ya oelo na usomatua na osau otenofoa oa ai otele isau otepolonga Naya umatua, naya uso eto alwa, ai umalanga mai apia, ta ilinga osemanuia, ote usu itaya imasina esefulua, umubuka pe atua, maleta ilo upatua. Amole mole epele ita elo uainga oa uo setene titi au umatua ayo sewi na au mai ya welo utina ya oelo na usomatua na osau otenofoa oa ai otele isau otepolonga Paingata ele oilo amaye matua lepa apolonga ina oa ele uso olo utina walona to alua paingata le pai mai taimi uma ale ai osemia ai wato etulia o isalafai amole mole epele ita elo uainga oa uo setene titi au umatua ayo sewi na au mai ya welo utina ya oelo na usomatua na osau otenofoa oa ai otele isau otepolonga amole mole epele ita elo uainga oa uo setene titi au umatua ayo sewi na au mai ya welo utina
ua Na o sau o te nopo a oa Ai o te le i sau o te polo